Depe kapasitas berapa ini? Ini kan 200 liter ini, 210. Ya, sampai 210. Sampai 210. Ya. Jadi depe serkuer berapa lama kong motor? Nah, dia musti ada fermentasi tuh sedikit. Fermentasi sekitar di 1 minggu, 2 minggu. Bagus. Kalau dia langsung dia lebih asam, lebih bagus itu kadar, ya. Ya, depe kadar alkohol situ masih bagus. Kalau dia semua lewat, semua turun, semua turun. Fermentasi itu 1-2 minggu. Satu dalam 210 liter, 200 lah. Itu jadi berapa galon begitu? Tujuh. Tergantung. Orang mo ambil berapa kok? 20 liter. Oh. Mo ambil. Cuma kalau semakin banyak, semakin turun kadar berarti. Ya. Turun kadar. Nah, torang di Taleta kan selalu jaga kadar harusnya di atas 42 ke atas. Kalau 40 harga di bawah. Ya. Jadi kasih di atas, apalagi 45 supaya harga bagus tuh. Cuma karena torang banya baminum, rupa tamang ini kwa nda talalu baminum dia, cuma satu dia ambe. Kalau torang ambe dua bagini. Depe to, ah, itu. Sekarang depe salah satu kendala petani cap tikus mo pasarkan. Nah, itu no yang depe kendala menurut bos apa? Itu tuh, apa no, kalu lalu kan ada baku dusu deng polisi. Ah, legalitasnya, ya. Legalitas. Tapi sebenarnya torang, kalu ada dasar kelompok, so lewat ngoni pe target, iyo to, misalnya cuma 10.000 liter. To, torang so bawa misalnya so lebe 10.000 liter, tetap dapa tilang. Nah, iyo to, seperti itu. Jadi, menurut bos itu musti ada tampa, apa, penyaluran? Ya, harus ada. Misalnya, apa ini kan, misalnya di provinsi ada, sama yang Bapak tadi bilang to, so kurang mo bawa ke sana deng harga so baku tau harga berapa to. Nah, itu no. Deng paling bagus sama yang tadi bilang, jangan perorangan. Pake kelompok-kelompok gitu, ya, antara, jangan cuma perorangan. Pokoknya ya, dia kelompok tani kah, apa dia BUMDes kah, atau dia koperasi. Iya toh, bisa. Jadi depe inti ada tampa yang diakui oleh pemerintah, khusus petani cap tikus, mo salurkan depe hasil. Salurkan depe hasil. Seperti itu. Itu memang cita-cita dan usul-usul pa pemerintah dulu, waktu itu, bareken ta pe ade kwa, anak basudara tadi yang Nixon. Depe mama deng ta pe mama, kaka ade, kaka ade. Apa, petani cap tikus? Iya. Bos pe harapan apa nanti? Supaya Pak Bupati yang ada sekarang tentu mencari apa, supaya tu petani cap tikus depe harga pasti to, supaya depe ekonomi lebe nae to. Terjaga. Jangan cuma harga seperti ini, paling depe harga lebe, misalnya torang ja jual sekarang satu galon cuma 450, 500 to. Ya mungkin di atas lah 500, supaya tu petani itu, karena petani ada satu minggu dua kali mo masa, satu kali mo masa, ada yang tiga kali to, nyanda sama. Karena nda sama dia batipar, nda sama banya. Nah, jadi depe pendapatan katu nyanda sama. Nah, kalu torang so biking satu wadah bagitu to, nah, misalnya BUMDes ini, tapi dia harus kelola seperti koperasi, harus mendaftar to. Oh. Ada itu. Nah, supaya nantinya keuntungan-keuntungan dari BUMDes itu bukan BUMDes punya semua. Iya toh, harusnya anggota pun ada. Oh, ya, yang penting ada Ada wadah. Terorganisir. Terorganisir. Nah, ke depan, ta so bilang toh, jalang-jalang torang beking. Apalagi dong so rintis tu air terjun itu. Untuk air terjun itu jangan Potensi wisata. Jangan cuma jual pa pariwisata, ta bilang. Air terjun untuk apa itu? Itu kan boleh peluang jadi turbin pembangkit tenaga Pembangkit listrik. Ya. Ada kebutuhan listrik di desa ini? Kalau di sini kok tu air terjun sampe di batas Wonder sana ada dua atau tiga, kan? Dua. Nah, itu jadi mungkin tu air terjun satu tuh boleh bikin pembangkit tenaga listrik, satu boleh bikin pariwisata. Itu aset sini? Aset Talaetat. Uh, hebat, he. Talaetat Raya punya, bukan cuma Talaetat Utara. Nah, ya, taleta dua-dua punya itu. Oh, bisa kerja sama BUMDes-nya. Di perkebunan sini kan ada Talaitap. Begitu di perkebunan Talaitap ada orang sini punya, iyo toh. Seperti itu. Jadi itu tu cita-cita mau naikkan tu ekonomi masyarakat. Torang perlu bentuk satu wadah, apalagi ini cap tikus kan. Nah, torang biking supaya, nah, kong nanti kalau misalnya jadi, torang kan boleh bermohon pa bupati, "Bupati, bagaimana ini? Kase akang jalan torang," iyo toh. Torang jang langsung patok, musti bagini. "Bagaimana, Pak Bupati, torang mo jual tong pe produk ini?" Iyo toh. Di mana torang boleh bawa? Misalnya, kalu dapa peluang torang boleh bawa ka Irian, iyo toh. Ya. Kalimantan. Keluar daerah lah. Keluar daerah. Iyo toh. Kalu cuma Sanger, satu daerah jo biasa, iyo toh. Cuma antar kabupaten. Antar kabupaten. Nah, kalu antar provinsi, boleh be mungkin dengar-dengar torang ja bawa cap tikus di sana kan, satu botol, torang ja bli di sini, kalu di Manado cuma 20 ribu, di sana so paling murah bilang 75, 100 ribu. Iyo toh? No, kalu torang sampe tembus ke sana, kong ada wadah yang mo antar ka sana, bukan main tu petani di sini mo meningkat depe ekonomi tu. Ekonomi, iya. Dalam jangka waktu 1 tahun, torang so, itu bukan cuma ribu botol mo bawa. Iyo toh, ka sana. Desa Talaitap Utara. Talaitap Utara. Sejak 2015 sudah berapa kali menerima dana desa tiap tahun? Pasti tiap tahun itu ada, iyo toh. Dana desa toh, mulai dana desa ada. Bapak mengikuti terus perkembangan itu sejak 2015? Oh, kita nyanda termasuk di apa toh situ, perangkat desa. Jadi, yang penting so dengar, so terima kerja. No, apalagi torang kan kalau kerja bakti, kalau PNS di sini nyanda wajib. Iya toh. Apalagi kalau yang seumur, kang. Nah, tu wajib kerja bakti di sini di bawah 55. 55 tahun ke atas bebas kerja bakti. Apabila Bapak mencalonkan diri menjadi kepala desa, hukum tua ya istilahnya, kang. Ya. Bapak mau mengalokasikan anggaran dana desa untuk membangun turbin listrik tadi dari apa depe nama? Apa itu namanya? Air terjun? Air terjun. Itu kan harus kerja sama dengan PLN. Iya toh? Kan torang orang kampung, apalagi kita awam di listrik toh, pasti torang harus Tapi ada keinginan untuk membangun itu, membangun turbin itu. Pasti. Oke. Ada keinginan. Selain memberdayakan potensi pertanian. Potensi alam yang ada di Talaitap toh. Berikut, kalau ke bawah, ke bawah itu kan, utang itu luas. Nah, dipergunakan so deng ratusan tahun. Torang mungkin boleh tawarkan, tabiar terus. Torang boleh tawarkan pa pemerintah juga boleh bangun irigasi, biking persawahan ke bawah. No, kalau cuma 1.000, 2.000 hektar itu dari batas jalur Talaitap Sonder ke bawah sampe di Timbukar, depe batas. Kalau cuma bilang 1.000 hektar, kurang gitu kalau mau jadi sawah. No, berapa juga tu petani pe usaha sabantar di bawah itu toh? Apakah dia petani orang Talaitap toh? Kalau potensi perikanan? Nah, paling pasti kalau so ada bendungan, iya, pasti itu so ada potensi jadi perikanan darat toh? Air tawar. Nah, itu perikanan darat. Ada rencana begitu apabila Bapak mau diberi mandat untuk memimpin Talaitap Utara? Itu torang kan tawarkan pa pemerintah toh. Kalau itu Ndak, kan sebaiknya jangan pakai tawaran ke pemerintah. Bangun secara swadaya sebagai upaya swakelola masyarakat dari dana desa. Memang dananya berat, Pak. Kalau untuk desa agak berat. Karena paling kalau kita jadi kepala desa, kita cuma bangun depe jalan dulu, iya toh? Supaya nanti kalau tu dari Dinas Pertanian irigasi itu, dari PU irigasi toh, nanti dorang yang bangun selanjutnya. Karena memang sudah skala besar. Kalau memang skala besar karena ini ribuan hektar. Kalau kwa dia cuma bilang 100 hektar, nah itu bisa dana desa bisa, iya toh. Tapi karena ini dia ribuan hektar, harus nasional itu, Pak. Kita pengalaman di penyuluh itu, cuma waktu itu kita lupa. lupa. Penyuluh apa tadi, Pak? Penyuluh pertanian. Penyuluh pertanian. Oh, iya. Kita lupa usulkan waktu itu karena kita di Tareran, bukan di Sulun Tareran. Nah, kalau kita di Masih Minahasa dulu. Nah, so Minahasa. So Minsel. Oh, so Minsel. Cuma kita kan pensiun di BPP Tareran. Oh. Pensiun situ tahun 2018. Itu no. Nah, baru pasti itu yang mau diusul-usulkan toh. Tapi torang juga harus arahkan masyarakat dukung ini program ini, iyo toh. Masyarakat, kalau masyarakat dengungkan, apalagi bapak-bapak boleh dengungkan itu, toh, di media massa, toh, nah, pasti pemerintah cepat tangkap, iyo toh. Pemerintah cepat. Lebih bagus Bapak sendiri yang dengungkan. Karena nanti Bapak beking Bapak pe media, media desa, torang bantu aja kasih pelatihan. Bapak sediakan sembilan orang, kemudian kita latih sembilan orang itu untuk latih keterampilan jurnalistik dasarnya. Mereka akan menjadi wartawan-wartawan kampung. Nah, itu. Tapi itu kita mau persiapkan paling ini di 1-2 minggu, iya toh, ke depan. Karena memang baru satu dua orang yang bilang bacalon. Nah, kita so Oh, so ada orang yang mau. Itu salah satu tuh bapak tadi kan. Oke. Bapak menyanggupi kalau ada permintaan masyarakat, ada desakan masyarakat untuk bacalon? Lebih bagus seperti itu. Asik. Iya. Oke.